Lapu nang lang na. Oi, lapu nang lang. Lapu nang lang, eh. Oi, nang lang. Karbi kali mana? Lapu nang lang. Barni. Nang nang lang. Bos salah. Serak re mana? Nang bong mali. Lalo ek nombor ke. Number one businessman lo la. Chilo bo Karbi Anglong ko jangan kala jo. Ai, hala na kare ko kani. Nelitum niphli aphrang inut osopi, nimsopi, mane rape detlo laphan. Rape det alamthe abangke ha kailo rong atok, rong atok asarpimar, asomar ta bang athom lo, penan ta thimirak. Amatsi hanjang alun, hanso alun, tharmit alun nangpipo pusi ajirpi inut abang sarpimar hijano he, ajirpi inut abangke hangponlo. Hangponlo amatsi loan kechohangdun, loan kar-ilo he, keduk ajoine si asup sup sapsa loan tame a-loan ke 10,000 vet pu bon. Laso 10,000 a-loan karne ajoine si a-voter ID, passbook lahai PAN card cheponsi dunlo. Laso loan konat alo kepi adim pulote lake Khetri pu adimlo. Khetri pu longlo amat dunlo, inut sarpimar ponlo. Haladak ke passbook xerox hanglo, voter ID xerox hanglo. Lahai hang-et aphi abangke suhi kuri nangpo, poisa nangloanpo pulo. Amat kangtinglo, o ningve ke nangtum dam un-elo, poisa ke penapsi long ningve sangkok nangpo pu kepu ajoine si asarpimar atum abang sangkoklo. Amatsi arni ajo lo tangho, penang an apor. Suhi nangkekuri non. Loan nangkete longledetpo, poisa account along nangjangjedetpo pu kaningje ajoine si kuri damlo, laso suhi chekuri bom ahutsi alangphan abangke room lock cheklo, asopi aphan ta arlo hangdet, hangdetlo, sosi alangphan rape detlo. Ke rape ahut ta asopi aphan ta pachelang un dinglo. La-ansi rape lo, banghini si rape lo, inut ke Karbi, juntu la keponvek abang inut ke Karbi lo. La amen ke ne non itum chini ateng te Risim Bey pusi pu, ta la ahok amen ne ahok he amen ne itum chinine. Sitame lasonsi nangchethanlo. Rape det pen aphi abangke asopi aphan ta chethekdun longlo. Anparke laphan untik mane jupangthang si rape lo. La-ansi rape lo, mane ahijang un-edetlo. Ahijang adim thangdaklo de. Ahijang adim pen chenglok lahai angton lo mane jeneka film along lasonsi acting kebal atum treat lo aphan. Amatsi behos pensi la vanglo. Ha dak Khetri pen dak pini an Dokmoka an juntu alam methang arong an. Un-edetlo si chelanglo, ni doctor aphan langlo, doctor abang pulo alang abangke piles tin kok amatsi piles keso si langbom long langlom ta memedetlo. Ako aphi langdun langthulo, dak Dokmoka la Teron doctor along, hala abangke pini chinidet amatsi, hala abangke halason pusi langsi la lang melo. Melo chiklo jonthom pura flat lo, chiklo jonthom ke lang pura treatment lo. Laso pen me aphi si netum aphan laso mane pilo pu ho, kerap nangchohanglo netum organization aphan, bang aphan riri si netum aphan organization aphan mane inut media do, la media atum aphansi chehangsi latumsi ako media atum aphansi netum abang mane inform nangpilo. Inform nangpilo laso atengsi netum alang arloso hem damlo, details en damlo, jatlo, kadokave alam thanlo, amatsi patumi dik si netum damlo. Damlo anparke dak Khetri si dampo pulo, amat apinso non anta call ta harassment pibom nang arloso aphan. Nangjirpi chevan non belek. Akangduk ason, nang ta commission mane long-opo. Ako akelangno pute nang commission komhekpo. La-ansi laphan call harassment ta kepipilo. Lahai call record anta do-etlo, alang ta do-etlo, netum aphan ta nang forward etlo, dak netum law and order dak thana sitame pi-etlo, kopi a-record an abang netum pilaplo proof anke. Lasi patumi ding netum dam abang abangke netum Diphu vangji pusi alang chobailo. Ahoklo pute dak Dokmoka netum nepdun nang pusi netum Dokmoka inghonglo, lusi inghongletlo. 5 baje an inghongletlo. Kevangvedetlo, chobaidetlo. Chobaidet pen aphi ke cheplangple pusi netum damroklo. Roha an lelo, Roha pen, Roha parchat lelo, Roha pen lelo. O netum ke Dokmoka bypass nangle-etlo pu nangchobaisi netum ako nangchirui thuroklo laso ajo. Laso ajo nalo, Dokmoka ta avelo, ja ta avelo, netum laso ajo ta ajok anlo. Baji 11 chitim si netum Diphu nangchelelo. Me lang avepenlo. Bang lo interest poisa choram choram si netum jangthu chothai si labangso a-case chun nangji pu netum la-ansi chepiduklo pen kangjinsolo victim aphan sitame. Lasi non abangke un-edetlo, atum abang netum rest lo, poisa kachiri pen chenglo kadokave dak thana ta vanglo, thana atum netum aphan nangpulo je laso case abang SP aphan chingthitha, nangrap-unji pusi netum chingkidamlo, SP sir nangpulo. Amatsi netum pen pulote der chet tahai, prap chet tahai, ba netum along ke nangtum chijok longle, bang sidha alam, right alam si nangthanlo. Amatsi nangtum damji pute thang alam ave, netum nangbadunde, nangbadhadunde. Laso ateng si netum atum nening donlo, jat pen non pusi keder keder ta netum Diphu pen 12 baji bak dolo di. Laso pen pini netum damroklo. Media atum aphan netum chiponlo, organization kaprek hala Edwinson Terang pu atum nangcherapdunlo, alangtum aphan choro nangji. Tangka poisa pen chenglo, gari motor alangtum nangcherapdunlo, netum damlo. Laso ateng pensi netum kachepiduk ateng pensi netum hadak longdamlo, main culprit aphan longdamlo. Amat ke hala Karbi unit abang aphan ke tumi phodamdedetlo. Phodamdedet ajoine si tove hadak Khetri along, na thana along amatsi netum information pikanglo, rent he, latum rent si hai ke-en. Hadak Khetri along rent si ke-en. Amat laso rent hemphu atum aphan ta netum request kangpamelo, laso ateng te thana report pilo, loge loge abe aphan abang tuve abang laso risimpo monit aphan, non kevang monit aphan ke nepcheklo. Nepcheklo anpar ke parok aphan abang ke tuve mane netum chevanlo, vansi mesen pen dak thana nangvarchoklo. Laso ateng pensi inut abang aphan ke ningve vanlo. Si law and order atum tame netum aphan nangcherapdunlo, latum aphan ta netum akero pinangji. Lapen lason athaksi non nelitum puji abang ke, lason so-arlo aphan kelangrem, kelangselet ke itum Karbi Anglong pen ta angtan ta dopiklo. Karbi Anglong jordamde si non ke angtan si jordamlo. Lata bang kali, itum Karbi akhei atum si bang angtan si bang aso aphan si chojordam. Lake kopilo pupo? Kopi pulo itum laso apot dokok ke? Lasi laso ghotona kom nangji pulote Karbi Anglong arat ke laso along kacheto kenangsot. Lapen nelitum appeal-ji pini laso adim pen. Netum bang akhei pu kali, pini laso case pu kali. Mo penap ke epei pat pura da, epurat pura thek, epina ne phunon kadokave kechokche along pulote netum ladak ke methang family amonit ave laso apot dokok ke. Lasi laso ghotona kom nangji pulote Karbi Anglong arat ke laso along kacheto kenangsot. Lapen nelitum appeal-ji pini laso adim pen. Netum bang akhei pu kali, pini laso case pu kali. Mo penap ke epei pat pura da, epurat pura thek, epina ne phunon kadokave kechokche along pulote netum ladak ke methang family amonit ave, lapen ladak ke arleng kethe ave, officer netum langle. Netum kechokche abang aphan pulote netum arideng nangkelelo pen netum pen jokje daji. Labang ke netum non pen ta kadokave aphan ta aware pilo, lapen kacheriji aphansi kebalo, lapen laso culture abang kapavirji aphansi nelitum Karbi Anglong Women Justice Forum lapen United Karbi Anglong Women Association lason thaksi netum along kecherap dopik. Netum hoi pen kadokave aphan sitame media nanglitum athengno pen netum appeal pilo. Lasi non labangso case along la-an si strong kepiji aphan pulote okol netum asong det lapu kali. Kaprek kaprek hamphang asong dopiklang. Laso case along strong pi ke alanglitum sitame laso aphuthak nangcherapdun melang. Nelitum puji abang ke. Lasi lason society, lason kaheno dak society atum prapjin pen pavir nangji pusi neli kadokave aphan sitame choningri lapen Karbi Anglong arat aphan sitame neli choningri. Lasi labangso so-arlo a-case lapen akesung a-rape pen chenglok, a-rape pen chenglok lapen konane child labour than konane child abuse than lahoi ke sob mane pal kacherapdun me atum ke laso aphuthak nangcherapdun nangji pusi nelitum choningrilo. Athema netum labangso akam abang ke netum chunvek nangji lapen netum aning duk dopame pensi labangso akam netum klempon pusi nanglitum athengno pini jaiponlo. Tangte labangso sai no kachoklemvek abangphu atum abang non le lock-up alongsi dolo ke di banghini ta? Non ke banghini ta lock-up alongsi dolo. Konat abang ne dak di Diphu? Dak Diphu si dolo. Dak Diphu si dolo, Diphu pen kadokave akam alam abang ke lake law and order atum arideng pidetlo pute alanglitum laso ateng pen si klemponpo. Sitame la-an abang ke netum abang chejokdun un-elo. Tangte lasi lapuson alam ke itum hamphang along aphrang tame klanglo lapen non tame virvelang. Lasi labangso kekhang kipji putangte nanglitum kopilo kachesongponji ke labangso aphuthak? Lahai alam ke, so-arlo alam ke, rape pen chenglok, torture, lahai kadokave dopikpik, lahai alam ke jongsi jok nangji pulote state, central government lapen state government lapen Karbi Anglong Autonomous Council sitame isi so-arlo aphan sodak aron a-act bonai nangji, papass vek nangji, kedamtang ko-an ma a-act ajor kedo, a-strong kedo, lapen a-bisi si a-strong pi nangji. Lapen non ason itum che-fight pe langding eri bo pulote lake, komane komane atum ta lake assault dobompo. Lapen lahai a-case along abang ke komane compromise det, komane halaso abostu abang avedet nangji. Lake okol organization pu kalilo, itum so-arlo asong pu kalilo. Ini lama individual ta laso abostu abang avedet nangji. Hala helo, lalo pulote monit atum phere si kadokave amethang methang a-safe aphan lake che-maintain-po lapen kaheno pen ta akimi vangji pusi nelitum mathadam. Sitame laso abostu abang si kacherap ave, langdinglo phlot, langdinglo phlot pulote lake ketia ta lake success si. Halasi nelitum pudampo. কিমান চুৰ কৰিব, এতিয়া ধৰা পাইছে, হা? কিমান চুৰ কৰিব? Lapu nang lang na? Oi, lapu nang na. Lapu nang lang, Oi, na, na, na. Karbi kali mana? Lapu nang na. Bani. Nang nang lang, bos, salah. Serak re mana? Nang, bong bali. Lalo, ek nombor gai. Number one businessman lo la. Chino bo, Karbi Anglong korjang ke lagi. Ai, hala na kore ko mani. Komando mini ke. Oh, lai ho. Lai to ra.